Horas madihita saluhutna. Paralado pasaton selamat hari Minggu tusude ruas namandahoti parmingguonon. Martua maakanaro di bagasan Tuhani. Minggu tasadarion imana margoar Minggu 20 dung Trinitatis. Topik Minggu tasadarion guruho nadenggan pasohot najat. Tapuji madibata di bagasan lasni roha ta endehon ma Yesus hami rodison. Yesus hami rodison asa masih amoluan iperong ahotuson jalaban apartemuan ditondim tuton dinami unang maparohanami holom rohanami be napadinoto anami molo soroton ini manondangi rohanami ikon hodo paturehon dalanami sidegeon sondang sian debata hati uron sian dijang bantu resondang ima rohanami asasonan lau manjalo hangoluan pinatu pami o Tuhan. Mari hiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mau palangit dohot tanoon. Amin. Ikon songoni dohataku naruar sian pamangaku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami, alai diondingi hodo akan namar hoposan jalan namar porus tuho, alani i rohami tuho, mangasahon asini roham, sayunang tulak hami sian jolom, akup ni lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomoni roham, alen ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Artami ale Tuhanku, artana umargai, sai pahian di rohaku, unang sohuti opi, molo sobesi diopan, hatana badiai, ahana maha ojahan, nihapor seaoni. Ale Jesus ay matahon, say ramoti maawon, asahot hapor seaon, di bagasan rohakon, say paringgas marohaku, mamoloy ni hatami, asamaon si podamu, songon si Mariai. Tangihon hamu mapatik ni dibata di Minggu Tasadarion, ima sian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba di Batam nina di Batata, dang jadi maraku pau bahenonmu di Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang si olowan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guarni di bata, ianggo soture dalana, aihona uhum nado sogot akan namar sineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di Batam dui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibayani do umbayen na di pasu-pasu di bata Jehoba, ari paradianan nyai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolo di tano nani lehon ni Jehoba di Batam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakuk. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiahon, unang ho olo makati dakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo nabawa, manang naposo naboru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni dibata taringo tu patik nasapului, oddo. Audo Jahoba di Batam nina di Batata, pargogo naso hatu dosan, jala parimas, siluluhon dosan ni ama-ama tu pinoparna, ro di sudut patuluhon, ro di sudut paupaton, pinopar ni akana sogoro hadiau, alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni rohadiau, naso mangalausi patiki, ima sahatna. Atong rap mangido gogo mahita, sian Tuhan debata,
Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangolaho na hobar tu patikmi. Amin.
Oh Yesus Padona di Portivion bulani na torang tangi hatakon saya si rohamu di perdosa oh mama manapun liau namar sahon sesama dosaku ale Tuhaki alani mudaru nani lehoni asal narohatu salelendai ingot dikasih budohot mudarmi. Tatopoti madosakta nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan, parasiro hami dahami nadangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami madibil sian akadalanmu. Macai godang do pangalausion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akad dosa ni haposoon nami dohot pangalasion nami. Say ingot mahami hombar tu asini roham dohot denggan ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabege mahata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Songonon do hatani Jahoba, unang ho mabiar, ayau do siluluhun ho, nungap pola hujau guarmu, au napunaho, hasangapon madi debata nadigijang. Amin.
Epistel di Minuta Sadarion imanatar surat di Rom bindu onom mamukasian ayat 15 1 ayat 20. Rom bindu onom ayat 15 1 ayat 20 tajahama marsikat sorin. Atong beha nama mardosa mahita ala ginom goman ni asi ni rohai dada ginom goman ni patiki hita daoma anggui. Alai mauliate ma di debata ala salputiki pangadopan muna didosai gabe pangoloi hamun waeng sian nasa rohamuna di ruhut nipoda naung sahat tuhamu. Ruhut ni jolma ma hu upamahon ala ni hagaleon ni daging muna. Ai songon naung pinasahat muna akar ruas muna gabe pangoloi di hahodaron dohot di nasa uhum mangulaho nasa uhumi songonima pasat hamun waeng akar ruasmu tuhati goran lao pabadia hossa. Atau dia do pargue munadisi akan nahinai lahon muna anggon waeng ai hamatean do hapateanna. Ai upah tinuhor ni dosa do hamatean alai basa-basa ni debatado hanguluan saleleng-lelengna marhite-hite Kristus Yesus tuhatai ima sahatna martua doakan atau mangihon hata ni debata jalan nau peoksa. Amin.
sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabia, lawan dapotoni, totong di johon Yesus, saro mahotua, dari korha holomon, jala haposia, sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang beho mabia, lawan dapotoni. Dua. Sonang di lambung Yesus, rapita lautusi, inanana umuli, do di lambung nai, ai nungadi parade, hasonang atai, asamar hasonangan, narotu Yesusi, sonang di lambung Yesus, rapita lautusi, inganana umuli, do di lambung nai. Tahati ma hapor siautai, songo nahina tidakon ni dongata sahapor siaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sonton di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di pangumuman ni selatus, na mate tarpajal dua ibana di hau pinarsilak, na tua tubuan beturlung di tanong, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahuntu tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sotu dosani, disi ma ibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangulumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jaladong sadahuria nabadia, uria hatokon ni halak Kristen akan abadia, dohot diasesani dosa, dohot dihaitai namando, mulak mangulu sogot daging jalak na mate, dohot dihanguluan nasora suda. Amin.
Shalom. Tabigima tikting di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu 30 Oktober 2022. Naparjolo Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 20-on dung Trinitatis. Doho tema guruhon nadenggan pasohot najat. Paduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat 4 November 2022 di Patupa Huriata do partangyangan sektor maringanan di Bagas Gerejaon Turpuk Jamita di Enetsian Pesalmen 145 ayat 10 pitu sahatu 20 sada. Doho tema marsihohot di bagasan poda ni Yesus Kristus. Atong Riama hita rotu acara partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Patuluhon ruas nabaru. Di Jalodo gabe ruas nabaru keluarga Yosua Pistiasto Tria Mareta Stefani Borusitopul rap dohot sahalak dakdanak borua. Alamat keluarga Rusun Cipinang Muara Blok A nomor 416 Pondok Bambu Sektor Opat Wik 10. Parhalado dohot suderuas pasahaton selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Saya anggiatma gabe ruas namangolu nasida di tonga-tonga ni Huriata. Napapaton dakdanak nasorang. Di hari Rabu 10 sia Oktober 2022 naung salpu di basa-basa hotuhata do sada dakdanak bawa tu keluarga Raymond Walris Tanjung Inang RD Jubedita Boru Silitonga. Jala nah di hari Kamis 27 Oktober 2022 dirawat do dakdanaki di Rumah Sakit Persahabatan Ruang NICU Ruas Sektor Tolu Wik Sia. B. Di hari Sabtu 22 Oktober 2022 naung salpu di basa-basa hontuhatta do sada dakdanak bawa tu keluarga Ridoi Ranto Parulian Sitinjak Inang Grace Lerina Boru Panjaitan Ruas Sektor 2 Wik Walu. Parhalado dot sude ruas pasahaton selamat atas kelahiran anak-anak Tuhan. Saya ditambahi tuhatama pasu-pasu tu keluarga lau manugo-nugu dakdanaki khusus tu keluarga Raymond Tanjung Boru Silitonga saya anggiat ma tumibu hipas dakdanaki. Palimahon barita habot niroha. Di hari Sabtu 22 Oktober 2022 naung salpu nunga parjolo dialap tuhatta amang dokterandes Jansen Siahaan, umur 76 tahun. Alamat keluarga, Jalan Bambu Apus Walu A, nomor sada, Ruas Sektor Sada, Wik Tolu. Jalana di hari Minggu 23 Oktober 2022 pukul 15 wib di Patupa Huriata do acara ibadah Minggu di rumah duka. Jala na di hari Senin 24 Oktober 2022 nunga di Pataru tu Parbandaan TPU Pondok Rangon. Parhalado rap dohot suderuas HKBP Pondok Bambu pasahaton dohot marhabot niroha. Saya di pargogo itu hatama sude keluarga na tininggal honna. Panopon naing marbagas tikting parjolo dohot paduahon.
Naing manjalo pasu-pasu parbagasan do iana kota nihuriata Anju David Tampubolon SH anak niamata haposan Tampubolon nahinan tubuni inata morti boru siahaan sian huta Pondok Bambu Permai Blok AL nomor 8 Pondok Bambu dohot orwana Yeniko boru siahaan SE boru niamata Mulyawan nahinan tubuni inata Yulita sian huta Jalan Dusun Mincang Atas RT 002 RW 002 Kelurahan Sindang Marga Pulau Panggung Kabupaten Tanggamus Lampung. Pamasuan dipatupa di hari Sabtu 5 November 2022 pukul siawib di Gereja HKBP Pondok Bambu. Tuhatama patuluson sakapar bogasani. Papituhon warta Dewan Koinonia APA Remaja. Di hari Sabtu 5 November 2022 mulai pukul 10 WIB di Patupa Huriata do PA Remaja Maringanan di ruang konsistori Nats PA dienet sian job tolu ayat tolu sahat tu ayat opat pelayan PA pendeta P Pandiangan MTH. B. Seksi NHKBP Dohot Remaja. Kegiatan pranatal NHKBP Dohot Remaja Ima lau menyambut Natal Naposo Bulung Dohot Remaja tahun 2022 di Patupa Nasidado beberapa kegiatan. A. Art Sekolah Minggu Nanaeng si Patupaon di hari Sabtu 5 November 2022 mulai pukul 12 WIB Maringanan di Aula Gereja. Narahubung Arcika Simbolon, nomor telepon adong di buku acara. B. Art Adult atau umum. Nanaeng si Patupaon di hari Sabtu 12 November 2022 pukul 12 WIB Maringanan di Aula Gereja. Narahubung Arcika Simbolon, nomor telepon tertera di buku acara. Napaduahon kegiatan remaja Dohot Naposo Ima e-sport untuk umum Nanaeng si Patupaon di hari Sabtu Dohot Minggu tanggal 5 Dohot 6 November 2022 secara online. Narahubung Sandi Sitorus, telepon adong di buku acara. Napawaluhon rapat koordinasi Pinangido tusude fungsionaris ketua Dewan Rap Dohot Sekretarisna Songoni nang Badan Audit Nihuriata asaria mengadopi rapat koordinasi Nanaeng si Patupaon di hari Minggu 6 November 2022 dung sidung parmingguan arian Maringanan di Rumah Moria. Pasiaon sharing iman dari Yayasan Bertabur. Di Mingguta Sadarion 30 Oktober 2022 mulai pukul 12 WIB sahat tu pukul 10 opat WIB di Patupa Yayasan Bertabur do sharing iman Maringanan di Bagas Gerejaon Dohot tema Parjolo, apakah keselamatan itu? Napaduahon, Tuhan, aku mau mengikut Engkau. Napatoluhon, spiritual orang percaya. Narasumber antara lain Parjolo Pendeta R. Silaban STH, Napaduahon Pendeta Nyonya Luciana Harianja Pela MTH,
Napatoluhon Pendeta Charles Valentino Timbuleng MSI. Pinangido tusude ruas naung mendaftar asaria mandohoti acara seminari. Pasapuluhon surat masuk sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Marsogot hari Senin 31 Oktober 2022 di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pelatihan UMKM maringanan di Sopo Marpikir HKBP. Pinangido tu sude seksi perempuan huria asa mengutus tolu halak BPH SPH dohot 2 halak pelaku usaha narahubung Sandra Sidabutar, Sylvia Sirait, Reni Siagian. Nomor telepon adongdo di buku acara. Pasapulsadahon pilihan tujulu. Hombar tuha putusan sermon parhalado Kamis 27 Oktober 2022 naung salpu sadarion Minggu 30 Oktober 2022 di Patupa Huriata Papungu Pelian Tujolo. Ima membantu biaya pengobatan Amang Darminton Pasaribu. Nuaeng sedang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan dengan pengaturan persembahan sebagai berikut. Pilihan Parjolo tolu kantong Parjolo untuk huria, kantong paduahon untuk panitia prajubilium dengan menggunakan amplop yang sudah disediakan. Kantong patoluhon untuk pusat. Pilihan paduahon, pilihan tujolo lau membantu pengobatan Amang Darminton Pasaribu atau tapasahatma di bagasan Las Niroha. Pasapuluduaon ruas Namar Sahid. Di bagasan Parsahiton do ruas Nihuriata A Inang Nyonya Sintua Ayu Sitompul Boru Tambunan. Nunga mulak tujabu na 3 rina salpu dirawat do di Rumah Sakit Helsa Jatirahayu. Ruas Sektor 2 Wik Onom. B. Amang Darminton Pasaribu. Nuaeng sedang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang Cempaka Kamar 5. Ruas Sektor Tolu Wik 10. Tabuan mah di bagasan Tangyakta asa tumibu hipas di Hilala Roha Nasida. Pasapulu toluhon tona Sinode Godang HKBP Pa Onopulu Onomon. Surat akan kami bacakan. Tona Sinode Godang HKBP Pa Onopulu Onomon mandapoton nahina holongan sude ruas dohot parahalado ni HKBP di inganan nabe. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amatta dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai amin. Tapuji ma tuhatta Yesus Kristus Raja nihuriai nasai marsi hohot mangaramoti dohot mamasu huriana di nasaragami pakobasion nai. Di bagasan pangaramotion naido nang pardalanen ni Sinode Godang HKBP Pa Onopulu Onopon di Parhutan Semanarium Sipoholon Tapanuli Utara di bagasan Ruhut Nihahi Pason nama perdomuan tu COVID-10 sia. Sinondang ni tema mas yurupan mahamu mamorsan aka nadokdoki. Ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 2. Dohot subtema
marhite aturan dohot peraturan na dumenggan dohot sentralisasi parhepengon. HKBP marhiras niroha pahisaton pakobasionna di partikian digitalisasi. Marhite tema dohot subtemaon dihirim do asalam marsiurupan hita diragam niaka ulaon par huriaon nai. Dipuka do sinodei marhite partangyangan dohot ulaon nabadia manogu huhut pata ruhon sude parsinode mandohotisa di bagasan tangiang dohot tondi parhaha maranggion manotopon akahaputusan na matcai arga jalan na matcai balga pakohorna tu pardalanan ni pakobasion ni HKBP tu jolo ni arion ta halason do nang haroro ni aka panggogomi natakas mangalehon pakirimon dohot pamikirion tu sude parsinode marhite hata huhuasi binasahat nasida anggiat sisada urdot huria dohot panggonggomi paturehon panahit sosial namasa naboi manegai ngolu di masyarakat dohot bangsota. Songoni asa marsiurupan paturehon hahipason dohot parnguluan nalam tu hitsatna. Songoni dohot akka ulaon pinatupan ni pamaretta manjaga hadameon ni bangsota. Uhut lam marsitutu pataridahon haretaon ni sude ruas nang parhalado di sude inganan. Tarida do parhitsat ni pakobasion ni HKBP sian barita jujur taon na pinaandar ni opui eporus lam martopido usaho dohot parsitutuon ni huriata manggohi tanggung jawabta tudana pensiun HKBP nunga di papung huriata lobi sian 121 miliar lao manggarar utang tudana pensiun ikon luluatta dope 7,7 miliar nari mangalunasi utang tai. Ditotopon parsinode do asa marhusor ma dana pensiun manfaat pasti manang DPMP gabe dana pensiun iuran pasti manang DPIP. Mauliate ma di pasahat sinot di godang tu sudi ruas dohot parhalado ni huriata na dohot mangurupi dana pensiun tai. Akup ni di hama masa ni pandemi COVID-19 siai lam tu hisatna do hatuaon ni huriata mamahe teknologi informasi manang IT. Lao pahebakon pakobasian parsitutuon ni sude ruas dohot paralado manupahi dalan pature-turehon akka artani HKBP. Songoni nang parsidohotan ni HKBP di akka ulaon oi komunis. Di parukilon parsinoda do nang akka namasa di sandok portibion. Na pinarukilon ni sidang raya huria saportibi ima porang Ukraina dohot aka porang di aka inganan na asing. Di parukilon parsinoda do na aka isu publik termaksud kerusakan lingkungan hidup, tanah adat, pelecehan dan kekerasan seksual. Hombar tu panindangyon ni haporseota ikon parsidohot do ruas dohot parhalado ni huriata mangotapi aka kerusakan lingkungan, pelecehan dan kekerasan seksual.
di Parsaringguton do nang lalo namasa di Tapanuli Utara na manegai torop bagas dohot gareja. Ditanyakon parsinode do akka korban asa margogo laos di hamaliatehon do na akka pangarupion sian akka huriata na mangarupi akka korbani hehe sian parukilan boloni. Bagas do di sinodei dalam pasauton sentralisasi parhepengon HKBP dungjolo di patupa akka pakatayon na bagas di ganup tirket. Di totopon sinode godang do balgani situ hukon ni huria tu program sentralisasi 55% sian potensi parhepengon ni ganup huriata tu pusat lau manuhuk program resort distrik dohot hatopan songoni nang manuhuk parbalanjoan ni sude pangula ni HKBP na pinarbangkit ni Eporus. Jala 45% nari ma tading di huria. Si pakeon tuku program pakobasion ni huriai. Nunga nania lelengna di hasiholi huriata hasasaut ni sentralisasion ala tarhiri marhite sentralisasi parhepengon lam hisat pakobasion ni huriata mangalehon dalan tusude huria dohot pangulana patupa aka inovasi dohot kreasi laos mangotapi aka hamaolan na marpardomuan tumutasi pelayanan dohot dana pensiun. Dung mamolus panigation natangkas di tirket huria resort do distrik di totopon sinode godakta do amandemen paupaton aturan peraturan HKBP 2002 padenggaton akka napar perdomuan tu haruason tu sinode godang 2024 dohot sentralisasi parhepengon. Songonima pardomua tu par pamaheon ni teknologi di pakobasion ni huriat. Pakeotama amandemen aturan naimbaruon mamuka siang sada Januari 2020 tolu. Sai diurupi di pargogoi jala di pasu-pasu tuhatama sude ruas nang parhaladoni HKBP patuluson aka ulaon natau pahoton ha porsiaon nang pahisaton ngoluni sandok HKBP. Taringot mah hata ni tuhatta sian Jeremia 20 sia ayat 10 sada namandok. Ainunga takas huboto sakap akana husakapi taringot tuhamu ninna Jehoba. Sakap hasonangan dotahe dada tu hamagoan. Asa au mangalehon tuamu ujung na hinang luhon muna. Seminarium Sipaholon 27 Oktober 2022 tabe mardongan tangyang atas goarni sude parsinoda Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Pasapuluh opaton par hepengon. Pelian tuhuria 30 juta 750 walu 150 rupiah. Pilihan tu pusat 2.514.650 rupiah. Pilihan tu DSH 2.310.800 rupiah.
Pelian tu panitia pesta prajubilium 11.174.000 rupiah. Pungu masude 46.766.400 rupiah. Songonima tikting dihuriata di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu tuhatta ma sude pakobasian dohot peliani baen sangap dohot puji-pujian diguarni tuhatta. Amin. Yesus lehon hatorangan habis taran ngatusi hatabi lehon mata namarnina dohot rohana umboto dalani asa tong maradopon bohimi mardalan hami asa digonggomi tondimi mahami. Ganu parima ajari hamina diha oto oni dope asalam porsea hami ho sambing dohangoluan nami lam lumeleng lam pasolhot turohamarohanami hombar tuhatama pangalahoda.
bata nasu murung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Suara ni debata na diturpukon di tonga-tonga ni mingguta sadarion, ima natar surat di buku ni panurang Jesaya, biddu sada, mamukamai sian ayat 10 sahat rodi ayat 20, panurang Jesaya biddu sada mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 20, panosuina madokon paubahon roha jala diparbaga hasesaan ni dosa marburi mahamu urasi hamuma dirimuna paholang hamuma hinaroani pabahenamuna siad jolo ni mataku pasohot hamuma majahati guruhon hamuma mabahen nadinggan lului hamuma uhum pitori hamuma na nirupa patikos hamuma uhum tu nasopot so marama odingi hamu aka nama balu dungi sairo mahamu asa mardabu-dabu hita ninna jahuba tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songonitak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse molo ringgas samu tumangihon dohot mangihuton sai pangonom munado hinadinggan ni gogo ni tanui alai molo majua hamu jala mangalo sai na panganon ni podang do hamu sogut ai pamangan ni jahuba do palubahon ido ianggo sahatna hamu akadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus memang macarikot hita majaha adorang so turpuhon asa takas hita mangatusi ima memang macai songoni malas ni rohani bangsa Israel laho patupa aka parugamon burjudo na sida rotu tonga-tonga ni bagas joro ni debata gudang do di patupa na sida rumang niaka ari raya manang gudang do di patupa na sida kegiatan keagamaan gudang do na sida pasahat to na kapilian songonido di patupa na sida aka uning-uningan na macay tabu bigiyon musik na macay meriah alai taidama ahado nagabe masalah di tonga-tonga ni turpuhon di dok rohanian sianaka pabahenan nasidai sianaka sikap nasidai nadinggan situtumai molo ringgas nasida beribadah ringgas nasida patupahon naka bentuk-bentuk niaka perayaan keagamaan songoni pasahato naka pilihan si pujiem manyani alai justru ido dihasogohon justru ido dicela debata ternyata dang lomo rohani debata mida sudenai macai karasdo hatan debata tumakas molotajaha sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 15 pola didok debata tudihaku untuk apa tidak berguna nunga mahap rohaku aku sudah jemu aku sudah muak.
unang be tidak dati hamu mabuan hinabiason ni rohakku, kejijikan bagiku. Laos didok debata, aku tidak tahan, aku benci, aku memalingkan mukaku. Magigi debata, dangolo marnida, dohot majalo, bahkan didok hajahatod do nabinahen nasidai. Borat na ti amang inang molosongoni sikap dohot pangalaho. Alanido ditogihon hatan de mata di minggu sadarion hita, buhado hita lahu mangguruho nakkanadinggan pasohot najat. Bagaimana kita belajar untuk berbuat baik, berhenti berbuat jahat. Sukunot taman waing buhado hita lahu mangguruho nakkanadinggan pasohoton nakkanajat. Bagaimana kita belajar berbuat baik, berhenti berbuat yang jahat. Obar tuhatan debata natajahanak kinjaya sapronomi takasdo didok disi marburi mahamu urasi hamu madirimuna paholang hamu ma hinaroan ni pabahenam muna sia jolo ni mataku pasohot hamu ma namat jahati. Siani botot tama hamu kadungan na hinahulungan ia ibadah ta nani ida ni debata dada hola di garizau nate. Ibadah kita yang dilihat oleh Tuhan bukan hanya dalam rumah Tuhan ini, alai di dia do imangolutta siganupari. Itu yang menjadi ibadah kita, hidup kita ini di hadapan Tuhan. Sudia kana tadehon nakin marhitiakakur mulai sianinahanna punguan ama, punguan ina, kor gabungan ni huriata. Sudi tangyang tanakin marhitenan ni luhon ni paragedda. Sudi kaide nang tadehon di bagasan kebaktianon. Ikon tarida ma buktina dingolutta siganupari. Ido baen na ya didok sahalak napis persongonon. Di gereja kita berbakti, di masyarakat kita bersaksi. Ibadah yang dinilai oleh Allah adalah kehidupan keseharian kita. Apakah itu ketika kita berada di kantor kita masing-masing, ketika dalam usaha-usaha kita masing-masing, mungkin juga dalam bisnis kita masing-masing. Bagi anak-anak kami yang kuliah mungkin di kampus kita masing-masing, di sekolah, di rumah, di persauran, doh diaka pergaulata sehari-hari. Di ngolutta siganupari ima paduduhonotta iseduhita. Di ngolutta siganupari ima paduduhonotta isedo debata na tasobbai. Molo debata na badia do na tasobbai didok ikon badia manang parangeta. Tarlumobi ma molo dung tajalo Tuhan Yesus Kristus nagabe si palua dihita nunga natinopa nai baru hita gabe anak hati uron alani karakter parange dohot paru laut tapi ikon songon Tuhan Yesus Kristus ma imana parjolo naikon belajar kita berbuat yang baik, berhenti berbuat yang jahat.
napaduahon disima hamua kadongan nahina holongan ikonadong pertobatan. Bagaimana kita membuang semua bentuk dosa-dosa dalam kehidupan kita ini. Jalaidok ido nataduk. Itulah yang patut. Itulah yang layak untuk beribadah kepada Tuhan. Molo tabolok kon sudiaka rumang niaka dosa di bagasan hadir yotta. Jalaido natajaha hamua kadongan nahina holongan di Psalmen biddu 15 ayat sada saat rodi ayat 5. Didok disi isedo najadi nakok tudolok di jahuba. Jalai sedo nahum jongjong sogot di hajongjongan ni habadion naim. Didok halak pertangan nalidang dohot na ias roha parroha naso paihutihut naso hasia jalan nasolo mangaga laho mangaci. Yang mau dikatakan dalam kehidupan kita ibadah sejati yang disukai Tuhan adalah hidup keseharian kita yang kudus, yang sesuai dengan kehendak Allah. Napatuluhon mahamua kadongan nahina holongan dak cukup holan pasohotot tama mangulahon najahat. Asabuhi hita mangguruhon nadinggan pasohoton najahat alai ikon lebih maju dobe. Ahamanidok na ikon lebih maju dobe. Takas di ayat 10 itu bagian A didok ikon mangulahon nadinggan. Ikon mangulahon nadinggan. Dina mampu hita mangulahon akan nadinggan disima hita gabesira. Dina mampu hita mangulahon akan nadinggan disima hita gabe panodang. Disitulah kita memiliki daya ubah besar naboi mengubah nahumaliang hita. Dia naboi bahenota secara teknis. Di ayat 10 itu B5 supaya kita boleh berbuat secara teknis. Didok disi lului hamuma uhum pitori hamuma nani rupa patikos hamuma uhum tuna sebut somarama odingi hamuma akka nama balu. Tegakkanlah keadilan dan berantaslah penindasan. Berilah kepada yatim piatu hak mereka dan belalah perkara para janda. Orang Kristen itu harus menjadi pioner. Dalam apa? Dalam penegakan hukum. Dalam apa? Dalam keadilan. Harus menjadi pioner, terutama dalam membela hak-hak orang miskin, kaum lemah, tertindas, kaum marginal. Ikon bahenon ni sudehala Kristen baik secara pribadi maing dohonota secara institusi nang marhitiaka huriape pemberdayaan tuaka kelompok-kelompok nakin. Harus ada pendampingan. Alanima hamwa kadongan nahina holongan molo dung taulahoni didok debata matu hita di ayat 10 lalui dungi sairo mahamu asamarda budabu hita ninna jahuba tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse molo
olo nasida bertobat marhite na mangulahon lomoni rohani di bata di tonga-tonga ni ngolu nasiganu pari. Itulah yang menjadi ibadah sejati. Jalaidok pasti sesau ni di bata dosa nasida. Jalaidok urupan ni di bata nasida. Bila kita bertobat, ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, ketika kita mau menerima Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kita yang hidup, demikian juga ketika kita mau melakukan kehendak Tuhan, pasti Tuhan mau mengampuni kita. Amin. Alani undang adem be siat tongat-tongata nama mahami pabua buyaka pilihan nagudangi lahomanesa dosana boy akka ritus na taulahoni keagamaan dohot keaktipatta di huria boy manyuguk di bata asa disesa dosatta dang boy yang mangatim alai didok holan pertobatan do dungi didok olo mangido hasesaan ni dosa. Olo makaporsiay Jesus. Ido na buhay manesa dosanta. Alani hamuaka manami dohot inanami ruas ni huriata hagay pondok bambu nungamar suara nakin buah-buah titing di tonga-tonga ni huriata mangaradi hitang jalama bainaka program-program kerja hita di tonga-tonga ni huria sian punguan sian naka seksi sian naka dewan taingot ma adong dupisi ni hakaibi lau sido nanaing suara honon ni haka hatan de bata tu hita di bagason bason ada yang menjadi pisi hakaibi gabe pasu-pasu tu sudi bangso ido nagabe pisi ni HKIP. Dan firman Tuhan mau mengingatkan kita asa aka program kerja ni punguan dohot uria unang holan dohonot tadi seputar gereja. Taingot matur puhon ibadah yang sejati yang dikehendaki Tuhan adalah bila kita bisa menjadi berkat melalui usaha pemberdayaan dan tindakan keadilan bagi mereka yang miskin, kelompok yang marginal, gelandangan, pemulung, korban ketidakadilan dotakan asingna. Molo nasalelingon gumudang anggaran ni huria kolat tuhita tutonga-tongani seksita punguata alai taingot ma gumudang manyan anggarata tu natagwari nakin buado hita makehei ruas asa dohot aktif berpartisipasi jala berkontribusi dia ke kegiatan-kegiatan si songonim laos dipaingot hatan di bata do hita sianak kadalan nadinggan ma haruruan niaka piliata asalos las rohani di bata mida ibadata taguruhon ma nadinggan tapasohot ma akan najat belajarlah berbuat baik berhenti berbuat jahat. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang maita. Mauliante rohanami di Tuhan marhiti sian hatam nama makulingi hami di tonga-tongani ibadah nami di bagasono bason asaradi hami lahu mangguruho nakanadingkan pasohoton nakanajat sinodangan nito dimma ngolu nami lahu patauhoni saluhutna hubuan hami ma di bagasono bason marhiti tangiang ni huriam dia ke ruas na baru di tonga-tonga ni huriam dia manami Yosua Pristanto dohot inanami Tria Maretta dohot sada ianakon nasida pasu-pasu manasida Tuhan asagabe ruas namar panidangion di tonga-tonga ni huriamon
Lau songonima ubua kami marhite tangiang ni huriam di bagasono bason diaka pasu-pasu di hajol maun di pariana konon na pinasahatmu dia manami reuman walis Tanjung dohot dinanami jubilate boru silitonga songonima dohot di keluarga Ridoi Ranto Parulian Sitinjak inanami bor Panjaitan ibur-ibur magudang ma pasu-pasuonmu ianak kon na pinasahatmi Tuhan di tengah-tengah ni keluarga lumabi ma di anak kon ni amanami Tanjung natakas dope dirawat di ruang aisu di bagasono bason posuruhanami Tuhan pasu-pasuonmu asa tumibu malum jalabui nasida di bagasan las niroha tujulan nyarion laus mangido hami Tuhan gudang dope siat tonga-tonga ni ruas ni huriami naso jupang di hagabion di hajol maun pasu-pasu ma sihol ni rohani saluhna keluarga ruas ni huriam naso dapok dope di hagabion di hajol mauni sian hodo Tuhan parbui ni siubion tu ngasi roham molo sai marulahulak kami mangido tu adupanmu dia katangiang dot elihilik nami jupang makan asinakapan dapat makanan niluluan di tengah-tengah ni keluarga marhiti pasu-pasum ubua kami ruas ni huriam namarukil namar sitaon alanong jumolo dia lapo amanami dot randus Jansen siahan dinanami nama balu inang arta boru tagaul rodi sude pinopar ni amanami nung jumolo marujungolui totong pasu-pasuonmu Tuhan asa di bagasan benget ni rohana sian ho songonima nang sakap nauli sakap nadinggan di anak dohot di buru ni hiriam nanaing pajongjokon pardongan saripion anju daput tapu bulun lau songoni dohot yenni ko boru siahan di tonga-tonga ni pardongan saripion nasidei jongjongi ma Tuhan asa gabi rumah tangga nama kabiari ho lau songoni dope Tuhan torop dope siat tonga-tonga ni ruas ni ruyam nasoda botak kasih rokap ni todina ipe Tuhan hupasahat tami tu adupanmu akay anak kon dohot buru ni huriami nasodabot akasi rokap ni todina sai patongonommu hobar tulomo ni roham pasu-pasuonmu ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di bagasan bason inang ayu si tompul boru tambunan naung mulak nasida tu tonga-tonga ni bagasna naung jumulo dirawat nasida di rumah sakit dia ke minggu-minggu nasalbu di pemulihan saya lehononmu hama malum ni parsahitoni songoni manang dia manami darbinton pasaribu diberi kodo Tuhan manang songo dia na pinarukilhon ni amanami nunga mula hulak nasida kemo di rumah sakit laos ido na pinatupan ni huriam di minggu sadarion lahu mangurupi hadirion ni amanami posuruhan nami Tuhan lehononmu hama malum ni parsahitoni dihadirion ni amanami tujuluan nyarion lehononmu ketabahan dinanami na paurusurus amanami na di bagasan parsahitoni sudi proses penyembuhan marhitiaka dokter perawat lehon Tuhan hama malum ni parsahiton ubua kami dia kadongan nami nama ulang tahun di bagasan minggu-mingguon Minggu 30 Oktober Sahatu Sabtu 5 November 2022 Torop nasida nama ulang tahun 20 halak asiroham Tuhan sian hodo di jalo nasida gajang niumuri dohot hahi pasoni pasu-pasonmu nangolu nasida nang tujulan nyariot dupe upasahat ami masaluhna tuadupanmu lasni rohani akadongan nami nama ulang tahun di bagasono bason gabe pamujion bain sangap di guarmu lau songonima saluhuna program ni huriam Tuhan sai patulus mai di bagasan nasi dohot holong ni roham mari di Yesus Kristus martangiak kami tuadupanmu amin tapasada maruhata mari di mahita sian nomor 600 siang pelobat ayat sada dalata lahu mangurupi amata darton darbinton pasaribu na dirawat nuaing di rumah sakit mari di mahita Jesus
Jesus hona puna dohot na adong diaw gogo dohot hosaki sahat matutangani sahat matutangani. Sai rajai mamataki manakasi dalami sai patinggil pinggolhi tumangihon hatami tumangihon hatami. Doho tanga kita he naik manjamana ture dohot pasai naik potong mandalani dalan mon mandalani dalan mon. Hatanang soaraki sai rajai madohoti sai dengan huhusitong ban hataku sai sokong ban hataku sai tokong. Jesus hona puna dohot na adong diaw gogo dohot hosaki sahat matutangami sahat matutangami. Yang rajai mamataki manakasi dalami sai patinggil pinggolhi tumangihon hatami tumangihon hatami. Tatangnya kun mapiliata tuadupan ni debata martangi yang mahita ali debata amanami na di banua gijang podo haruruani saluhut silehon-lehon nadinggan dona saulibasa na maliutus upasahat ami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom pasu-pasu mai jalaramuti asahu parhasia kami pilihanon pati bulhon harajaunmu di tonga-tongani huriam doho di portibion buhai maruhanami marhite-hite tordim asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani
namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say ro maharajaunmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari ses ama dosa nami songon panesa nami di dosa ninongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago Ai hodona punagarajaon dohot hagogoon rodi hasangapon saleleng nileleng di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho didopakkon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaurhon ma damena tu todim amin. Amen, amen, amen. Di hamuna amanami dot inanami sian hami parhalado na makubasi minggu ta sadarion pasahaton nami ma tutong-atongata selamat hari minggu ma dihita saluhutna Shalom Horas laos tauduti ma ulau takamangan non mangihuk ma amangate tong ma tauduti aka ulau tahu bartu titing tanakin mau lihat ya mak. Jesus do ale so ada tulus ale na sumurungi dia masoan di rohku Tuhan naposaki si paluana mamom sando